Ketika mereka minta pada Allah, millaui ku Puang Allah Ta'ala seperti dalam ayat tadi, "Rabbirji'un." Eh Puang, parewe'ka, "la'alli a'malu salihan fima tarak." Iya ko taparewe'ka, kasihka kesempatan lagi, "la'alli a'malu salihan." Melo'na. Melo'na makkamala saleh. "Fima taraktu," yang sudah saya tinggalkan, yang sudah saya tidak lakukan dulu. Nabaliwi ku Puang Allah Ta'ala, dijawab oleh Allah, dijawab. Di dalam Al-Quran itu satu ayat dijawab, "Kalla innaha kalimatun huwa qailuha." Makkeda Puang Allah Ta'ala, de', "Innaha kalimatun huwa qailuha," itu adalah ucapan yang mereka ucapkan, maksudnya ucapan sia-sia. "Wa min waraihim," di belakang